wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Maya Sarang Banten, guys. Kali ini Nyai mau kasih tahu tentang batuk dan gatal di tenggorokan ya, dan juga kesambet. Soalnya ini di sini dia kesambetin. Terima kasih yang sudah like, comment, subscribe, sharingnya ya. Jika bermanfaat, kalian bisa like, comment, subscribe, sharingnya, dan kalian bisa bertanya atau berobat. Kalau mau berobat jarak jauh, bisa ke WA Nyai ke 081993485569, atau kalau enggak datang langsung ke sini ke Taman Puri Indah Blok D4 nomor 27 Serang Banten, Cilacap Serang Banten ya, masuk gerbang Cetayan Puri. Di sini caranya gini. Kalau dia batuk, ini biasanya ini cek di sini dulu. Ini kalau dari kaki ya. Dia angin. Jadi energi negatif itu lagi kenceng banget. Tuh, nih, pakai lihat di sini nih, guys. Tuh. Bunyi. Nih, tadi dia kesambat di sini nih, guys. Tuh. Ini diginiin. Tuh, tekilin nih, guys. Tuh. Kamu jangan tuh. Nih, tekilin nih, guys. Dua ini, aduh. Kamu sepatunya kesempitan nggak, sayang? Ya, sayang, agak minjem tangannya gini. Dia juga belum pop, karena batuk juga kadang bisa belum pop ya, kebanyakan rata-rata belum pop juga. Terkilir lehernya. Ini terutama sini nih, guys, nih. Belikat namanya. Coba balik badannya. Sini. Lurusin. Tuh. Oh. Nih. Cek ininya. Tuh. Terkilir semua. Dianya sering begini juga, guys, nih. Tuh. Masa dia duduk tuh punya kebiasaan begini. Nih, ini terkilir ini ngaruhnya ke saluran pipis sama pup ya. Pupnya jadi susah. Tuh, ini asam lambung naik. Jangan sering gini lah, sayang. Satunya lagi, lurus. Nih, dirapiin ininya tuh, diginiin aja nih tuh. Nih kan bener jari manis tuh. Ya Allah Gusti. Minjem. Satunya lagi. Ini diginiin, guys. Ini pijat tanpa minyak ya. Jadi sarafnya dibenerin. Satunya. Kemudian ini puas tangannya. Ini sini. Ini juga. Kemudian ngantang. Ini perutnya digini nih, guys. Minjem. Ini bahunya digini. Ini bahunya nih. Ditekan. Ini antik, ini angin nih. Nempelnya di sini, guys.
sayangnya. Kemudian diginiin, minjem. Sini sayang, sama tengkuk ini. Mana sini karet rambut lagi. Kayaknya madep sana. Pokoknya kalau belum pup juga itu bisa ngaruh ke batuk juga, asam lambung naik juga bisa ngaruh ke batuk juga, kesambet juga bisa ngaruh ke batuk juga. Jadi macam-macam, rilek. Ini ke atasin. Tuh. Terkilir di ini nih. Nih, di siku. Diginiin. Jangan ngikut sayangnya. Nih, ini kalian pegang gini nih. Tuh, tangannya jangan kayak gitu lagi. Nih, diginin aja, guys. Oh, kamu di sini. Aduh. Kamu kesambet ya. Kesambet ya, guys. Lemesin. Kemudian sini, yang terakhir sini. Kamunya sini. Ke sana. Sana. Nih, lurus. Kamu ke sana. Nih. Ini kaki ditekanin. Sini, deket. Ini larinya ke tenggorokan ya. Biar nggak gatel. Tuh kan kebiasaan begitu tangannya, mending bisa berani sendiri. Nih guys, kiri kanan ya. Jempolnya ditutup. Berarti kamu ya masuk angin ya. Tuh guys, kalau kembar gitu guys ya, dia sakit ya, dia kongkong. Anginnya tuh dari kembarannya yang masuk angin. Tuh ngeplong kan, kempes kan tuh. Tadi yang satunya bengkak soalnya matanya, sekarang ngeplong tuh. Oh jangan-jangan Afika belum pup? Apa Akila yang belum pup? Kira yang belum selesai. Oh kamu yang kentut? Berarti kemarin siapa yang pergi? Sama kakak? Kamu enggak kan ya? Di rumah ya? Kok kamu yang kentut ngeplong ya? Ya, tangannya. Nih ya, sampai sini ya, guys. Dipencet-pencet. Ini ngaruhnya ngentengin tenggorokan. Ini juga sama, lurus, kaki lurus biasa. Terus inget ya, guys, sepatu jangan kesempitan ya. Udah deh. Satu lagi. Mencoba semuanya ya, diikutin pelan-pelan aja. Kalau misalnya kalian benar ngikutinnya, alhamdulillah kalian sehat. Terima kasih semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Nyamai Sarambatan dan Akila.